Hi, kunst gut. Sví an seo an gon breanúir an gopal. Ní ché ceis ná cadí an chopa. Is focail nó méí mar tá script goman seo. I úsáid mid le nascrthú idir anamní na haberte sa sin mé nó maithair, an tír nó an cheist, agus fascinaéis na ólas mar gheall ar an anamní sin. So tá si é an aisnéis an tagascóir, inaltóir, bra, is deacair. Agus sean rud is tachtaí ná gnúsáid mar dé nó éigin leis an nasc sin a chruthú. Anis tugtar seo beagnaí nólas rointólas sa bhreisir sin ná go dugtar abertí acma ar na habertí seo sin samplaí bhar haon chuig in chéad bheirt. Se, so tagascóir is se mé, nó is tagascóir mé. Schoigh seo tá sé seo tá focail seo tuairt til ólas doin mar gheall ormsa nó mar gheall ar an mé seo. Dit muid an rud céine dhéanamh den ceann seo is inaltóir maithair nó dit é maithair ramas dom bhailet. Rud is tachtaí ná go gnúsáidtear an chopail sna cóthaachsanna seo chuirligh ceanncha leis an bhaisnéis cinál a churann ar láthair agus le nasca chruthú idir bhaisnéis sin agus an tanamní. Nis sampla bhar tríonn seo, feictear go sé scrite go go sibh san aimse chaite agus churann léirítar sin leis an séimhú sin ar an gconsan. Dit sin dhéanamh leis sampla bhar cathair sin chumá dom a bhailet, níor cheist deacrachtaí. Se, agus tá séimhú ar an adíocht seo tuis bhfuil an gá ar na adíochtaí fiú seo tuis bhfuil an gá anam chuil seo buinint gnach. Ní bhaininn sé sin leis an gopal. Agus is ceist deacrachtaí, léiríonn sé sin cinál gomíonn an séimhú sin ar an adíocht gcónaí. Nis sampla bhar chuig doras go dtagann ar neis chuig go sampla san. So feicil sin a déanamh tagartha don anamní, cé nach nanamnítar an tanamní go cinnte anseo le hanam nó le furanam nó le haon ceann mar sin. Úsáidtear an adíocht thuspáinteach seo sin le tagartíanamh don anamní san abert seo. Agus is fear sa tugann sé sin ólas doin nó fascinaéis doin mar gheall ar an rud sin pérodéis sin. Ceirchlór? So bí ar an ardal gur féidir cinál teachtaí seo agus nach míonn se chomh simplí le samplaí aon ceathair a gcónaí. Agus se, bug mar roiid chuig inis chuig an d'Arbert Abertí sin ní cín indíorcha. Tugtar cléanann sin ar an d'Arbert seo, de go ná. So féach siad gur tagascóir mé. Tású an gúil rud éigin agus goman seo, dogan éigin, beile feiscint stocha. An rás agat gur inaltóir maithair. So ríist cruthaíonn sé seo cinál nasc sa bhreis atá níos indíorí ná an nasc a cruthaíodh sa chéad cúpla sampla seo, sa chéad bheirt mas maith. Agus dúirt siad liom gur thír bhráí sa féchann seo dúirt sin nó do bháin ghuiil an abert san aimse chaite agus gur thír seachas gur tír. Stick that beidir mar hampla le seachar deir siad gur tír bhráí sin san aimse chaite nó deirigh siad liom gur tír bhráí. Tá sin san áisneach san aimse láireach ní bheith an séimhú sin ar lorg na cópala ach más rud ag bhfuil an abert san aimse chaite ar bhí san ag tús béh séimhú. Más rud ag meid an chópal sin san aimse chaite freisin. Buine rial céine leis an mócaníleach dá scéal. Fermé sin idir dúbaíonn sin
beidir. Leis an tugmid an MC hier. Ní dóilms gur ceist deacrachtaí, sa fechanse ní intin sin doing go bhfuil an abertse le bheith san amsir nó san amsir áisnach, agus gur gan aon séimhú an gonsan dearnse sin linn ghfuil sé an abert san amsir freisin. Gur ceist deacrachtaí. Cobra, dúirt sé lom gur a bhír sin. Soiris tá chuin go seo san amsir chaite ón mríthir seo dúirt, ach bheith gur aithríodh gur go dtí gurmh. Inis cad a tarlúntain san. Well, tá an chéad ó go leile se tosnú le F agus gota. Agus tá bhrí sin catú an F sin a héimhú, FH agus gotan. Ach ribh an F nó ribh gota úsáidimid gurmh san amsir chaite. Agus más rudaí nó dámar rudaí gur churmar dámar rudaí go raibh an abert seo san amsir láithreach mar tá sin deir sé lom gurb eolaigh an scéal feicimid nach nonan an gurmh agus an gurb úsáidimid san amsir láithreach. So tá roinnt aithre sin. Tá roinnt féidireachtaí éagsúla. So tá is agus ní agus gur agus gurb a going den amsir láithreach agus den amsir áisnach agus den amsir chaite agus den bhócha nílach tá ba níor agus big ní a gátheach nára gur agus gurmh. Now, deir go breanúir bin cumar se go cosúlachtaí idir riontacha se agus na haimsir eile, ní agus ní gur agus gur, ach tá a going mé den ann séimhú ar lorug na míranna se agus gomáide sé sin an hanamachas a leanan iad seo beirt san aimsir cheart. Tá sé seo casta, ná bhí buair faoi agus deir breanna siar agus is féidir freisin dul agus breanúir a gaiid an ifisiúil tar níos mó samplaíonn sin. nó ceist agan faoin bhí seán agus déanam mé bhí seán eile nó freagróidh de cheist go ddíreach i bhí seán eile. Tásúm gur ceirg sé sin le péisiile agus go dtuigeann tú inis cinál an aimimetá leis a gcopal sin le nasca chruthú idir animní na habirte agus piece of fascination nó piece of ólis mas mala. Agus na cinálacha éagsúla copaile tá an freisin. Sin na ceann úsáidir na habirtí acma agus cadrún sin. Agus an ceann úsáidir mid leis an bléan sin na habirtí an díreacha se na habirtí an díreacha sin. An bhra, fág mún sin é. Bí cinnte agus ein cheist nó ein smuointe agant sna tagartíí faoin bhí sin. Slán táma, go raibh.